Ub, hnub no yuav mus tsham pliag tom yawg xwb. Yuav ua dab tsi li, ob hnub no es mus mob es yuav ua dab tsi li, mus ua mus tsis tau twg li, mus ib nyuag pliag tom lawv xwb. Ub, koj nyob tsev los yawg? Yog mas, kuv nyob tsev, koj yuav mus qhov twg os yawg? Kuv yuav mus tom Tsav Xyooj lawv xwb os. Mus tsham no ces los tsev mas, los tsev li mus mas. Ub, mus pliag ho los. Tom no ces nws tuaj ib pliag no xwb txawm tsis pom kuv lub mom liab no li na. Kuv mom liab mus twg ne? Tshuav tom no nrhiav ncig vaj ncig tsev. Nyob tsev los yawg? Yog mas, koj yuav mus qhov twg os? Kuv txhob txwm tuaj ntawm no ntag ho yawg ho. Xyov ua tas koj tuaj ib vuag dhau es, tso tom koj tuaj ib vuag dhau es tsis pom kuv lub mom liab liab dub ib kab hauv plawv li. Tso tom koj muab nyiag nqa los los cas es kuv nrhiav ncig vaj ncig tsev tsis pom li, kuv rau lawv qab tuaj seb tso tom koj nyiag tsis yog no. Lam tau na, kuv lam tau nyiag koj lub mom na. Raws li kuv nug koj piav mas koj twb ntoo lub saum koj taub hau ko ne. Ub yog, kuv ntoo lub saum no thiab tiag yog. Kuv li, ub yog tseem nyob saum no thiab no yog. Ub yog mas yuam kev lawm yawg. Tso tom koj mas tseem tshev kuv thiab lauj, tseem cem kuv thiab. Koj lub mom es koj ntoo rawv saum koj taub hau xwb ne, koj nco koj tseem tuaj cem kuv thiab tias kuv nyiag los no cas koj tseem lawv qab tuaj deb tag npaum thiab ne. Ub, tso tom koj na, cas tsis saib qab hau kiag, twb muab khwb kiag saum koj lub taub hau los koj tseem lawv qab tuaj deb tag npaum tom nej tsev tuaj tom peb tsev no thiab. Tsis tuaj tsheb tuaj taw xwb es yuav tuaj deb ua luaj li lub niag mom ko es, cas koj yuav cem kuv tag npaum li thiab. Tso tom koj na, ntoo rawv saum koj lawm. Ub, xyov li tiag yawg tiag. Kuv xav tias ntshe koj tuaj ib vuag dhau yog koj nyiag no. Kuv faj tias kuv ntoo rawv saum no thiab cas no. Ub, faj txog li os, ntoo rawv no thiab tsis faj li as. Tso tom koj, lwm zaus mas koj ua zoo saib na. Kuv tuaj tib niag vuag dhau xwb koj tseem cem tias kuv nyiag koj lub mom liab ko no thiab. Muab ntoo rawv saum taub hau ko xwb, lwm zaus mas koj yuav tsum saib zoo ceev faj los. Thov txim os yawg, ib vuag es kuv tsis nco muab ntoo no, tsis nco tias koj nyiag no kuv thiaj li xwb, thov txim thiab os. Tsis txhob thov txim, yog kuv xwb ho lwm tus ces koj mag nplua nyiaj ntag ho. Lwm zaus koj yuav ua zoo saib na, ua zoo saib ua zoo hais os, mas koj mag kuv muab koj nplua nyiaj thiab ho. Ua li no, kuv muaj qee zaug nov qab thiab kuv muab tso saum taub hau xwb es ntoo rawv es thov txim koj xwb yawg hlob. Ua li xwb na yawg na, es kuv rov qab pais tsev os. Ub, tsov tom no mas tseem cem yus thiab nws ntoo nws xwb.